Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Juste ciṭuḥ kan akka live d amecṭuḥ. Wwiɣ-awen-id kan akka snat temsal timecṭuḥin. Snat temsal timecṭuḥin, ad nqeṣṣer ciṭuḥ bac akkenni donc, bac ad nqeṣṣer kan akka cwiya, acku walaɣ qu'est-ce qui se passe dagi. Donc, on sait pas qu'est-ce qui se passe. Zeɛma tsellem-iyi-d neɣ ala? Normalement, qqaren 5 sur 5. Je sais pas, voilà, normalement c'est bon. Qu'est-ce qui va pas ? Bon, puisque tsellem-d, ur tsellem ara, ad nwali, je ne sais pas, acuɣer akkagi. Donc, azul d aḥmayan fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul, azul, azul. Donc, teẓram yumayen-a, newwi-d yiwen umdan, yiwen uqbayli, umi yerɣa ugaṛaj mécanique. Donc, ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk kunwi i ɣ-d-itebɛen, kunwi akk i s-issawlen. Nefka-d même numéro-ines. Donc, ass-agi nemsawal nekk yid-s. Smeḥt-iyi kan axaṭer nekkni d ibujaden akk i tmacinin-agi. Voilà, c'est bon. Donc, yessawel-iyi-d, nqeṣṣer cwiya, tout ça. L'affaire-ines mazal tleḥḥu. Tura ssiwleɣ. D yiwen i yeḥwaǧen lemɛawna aṭas. Donc, wagi d win umi yerɣa ugaṛaj mécanique di Paris. Ad waliɣ ma yella yestufa. Teẓram ussan-agi iɛeddan yehlek ciṭuḥ. Donc, yessawel-iyi-d zgelli. Ad waliɣ ma yestufa. Allô. Azul a Kamal. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul a gma, aql-ak srid ar Ḥmed Aberkan. Anɛam a Dda Ḥmed. Donc, amek akk i tettiliḍ, amek tarwiḥt, amek, mačči nekkini kan, wigi d-yettwalin irkelli, xaṭer nekkini quand même nqeṣṣer ciṭuḥ zgelli, ça va, xas akken i tetqellqeḍ, tuyseḍ, meɛna aṭas diɣen takit i yebɣan ad ẓren amek, anda nessaweḍ, anda tessawḍeḍ akk lecɣal-ik. Ouais. Ahani usawaḍ ɣur-k a Kamal. Acu ara d-iniɣ, a Dda Ḥmed? Ini-as umɣid, anda i tufeg i tres. Ouais. Aql-i deg uxxam, ffɣeɣ deg sbiṭar. Ssawlen-iyi-d bac ad d-asen i uzekka. Ad d-asen les assurances akked l'avocat-nni n Aglaw. Ad d-asen s agaṛaj. Ad ẓren taḥkayt, amek i tebda, amek i tekfa. Ok. Donc, keččini, est-ce que teḥwaǧeḍ un soutien, teḥwaǧeḍ lɣaci ara yilin d tama-k azekka? C'est-à-dire Ḥwaǧeɣ lɛibad i yeɣran. Oui. Ḥwaǧeɣ lɛibad i yeɣran, xaṭer acimi? D acu ara ten-id-yawin? Même l'avocat-nni i xellṣeɣ akkenni s yedrimen-iw, l'avocat amezwaru yečča-yi, c'est un juif, wekleɣ-as Rebbi, ǧǧiɣ-t i Rebbi. Tasa-tagi i tt-id-yewwin d imawlan n uqcic-nni i yemmuten akkenni, ad s-ibarek Rebbi, texdem lmeǧhud-is, texdem. D acu? Texdem s iṣurdiyen-is, avec des pourcentages ad tawi. Nekkini, akka lliɣ akkagi, ur lliɣ ara bien moralement. Zmireɣ ad répondiɣ à les questions ahat ay d-posin. Ur ḥṣiɣ ara ad répondiɣ. Aqerruy-iw yexdem ciṭuḥ. D'ailleurs, ɣef annect-agi tkecmeḍ ɣer sbiṭar. Kecmeɣ à l'hôpital psychiatrique. Kecmeɣ, oui. Kecmeɣ, j'ai des idées noires, kecmeɣ. Profitin tagnit i uzekka, enfin, pour le 10. Safi, keččini meḥsub tugadeḍ les assurances-agi ad k-kellxen. Xaṭer ẓriḍ les assurances d izerman. Donc keččini tugadeḍ meḥsub ad tettukellxeḍ, sufa lukan ad ilin Leqbayel akka yeɣran, Leqbayel yeɣran, meḥsub ad ilin ar tama-k, wid yessnen ciṭuḥ akka leqwanen-agi, neɣ wid i Leqbayel i yessnen akkagi leqwanen-agi, xaṭer nekkini d amuḍin i lliɣ, llant leḥwayeǧ anda ara cfuɣ, llant leḥwayeǧ s ddwawit-agi, wellah ma cfuɣ. C'est-à-dire, meḥsub mačči d ayen umi, d ayen, meḥsub keččini ccɣel-ik d ibulunen, d tsura, mačči d lekwaɣeḍ. D aya. Ssawleɣ-asen tameddit-agi i la police, ssawleɣ-asen tameddit-agi i la police judiciaire-nni, nniɣ-asen: "Acu tettraǧum ad asen-ay-tawi? Acu tettraǧum?" C'est-à-dire bezzaf ɛeṭṭlen. Tura keččini axaṭer d bab n twacult, teḥwaǧeḍ aṣurdi, teḥwaǧeḍ ad txellṣeḍ lekra, teḥwaǧeḍ ad txedmeḍ. Uqsim lak billah. Ya tameddit-agi d asen-ssawleɣ, les environs n 4:30 tmeddit, i sen-ssawleɣ, nniɣ-as l'affaire, enfin, mačči ad d-iniɣ deg tilifun, l'affaire-inu, c'est parce que c'est des numéros, nniɣ-as l'affaire telle. Nnan-d, ur sɛiɣ acu akken nexdem, c'est le juge. Nniɣ-as: "Acu tebɣam ad wen-xedmeɣ? Tebɣam ad wen-d-awiɣ arraw-iw ar dinna, ad ten-tɛeggcem? Sɛiɣ akridi, sɛiɣ la pension alimentaire, je suis divorcé, ça fait 7 snin, ttxelliṣeɣ akridi deg uxxam-nni i zedɣen warraw-iw. Après, lḥukuma, la banque, ad k-teqqar ad txellṣeḍ, neɣ ad k-nsizi axxam deg warraw-ik, neɣ ad wer-d-yemma Rebbi ɣef uẓekka-w, kunwi tessizim axxam-iw, ad yi-d-tessufɣem arraw-iw ar berra kunwi." Ɛeddaɣ xellṣeɣ-ten, ruḥeɣ, c'était vendredi, ruḥeɣ ɣer lbanka, Crédit Agricole, Stade de France, xedmeɣ-asen les virements, ad ibarek Rebbi, lḥemdullah, lḥemdullah a Sidi Rebbi. Yeqqar-ak baba deg wawal-is, qeddem-as ɣer ɛla kubri. Umeɛna, ayen i sɛiɣ akkagi ad d-yas wass ad ifak. C'est-à-dire, keččini tura, Kamal d acu yebɣa, aytmaten, yebɣa tamsalt-agi ilaq ad tfak zik. Ayɣer? Parce que ula d netta yebɣa ad iruḥ ad ixdem, yebɣa ad ikemmel ddunit-is, ouais. Ḥeqren-iyi, nekk nniɣ-as i la police seg acu ttṛajum ad asen-tawi. Ouais. Iyya, ruḥ, tesɛam adresse n uxxam-iw, tesɛam, ruḥ-d awit-iyi. Vas-y, ruḥ, ma suicidiɣ, aya. Soit ruḥ-d ay tawim, soit ad xedmeɣ ayen nniḍen, neɣ ad kumaṣiɣ deg-sen. Rebbi, astaɣfirullah. Voilà, dayen, sawḍen-iyi-s, dayen. Dayen, ɛyiɣ. Ɛyiɣ. Ma d-ilḥeq lḥukuma, ad k-teqqar ad txellṣeḍ akridi deg uxxam-ik, neɣ ma ulac ad d-tafeḍ arraw-ik deg berra. Ad d-tafeḍ nekk arraw-iw deg berra, inɛel ddin cciṭan, lɛasa Allah. Ad tenger ddunit. Nekk ur ttafeɣ arraw-iw deg berra, xellṣeɣ-ten. Acu s-nniɣ i lḥukuma n Fransa? Nniɣ-as: "Fket-iyi tawwurt. Azekka tura ad d-ruḥen, azekka. Azekka, wellah ma ẓriɣ acḥal ad d-ruḥen." Tawi-d l'avocat-inu, tceggeɛ-d lmessage, teqqar: "Awi-d les trois bilans, awi-d ayen i yerɣan akkit." Nekk déjà ur cfiɣ ara acu i yerɣan. Il y a plus de 130 000 euros de matériel i yerɣan. Wagi dagi, le matériel-inu i s-ixeddmeɣ nekk, les valises diagnostic, akked les outils, mebla ṭumubil, tin i yerɣan. Wagi dagi, ayen sɛiɣ nekk, aql-i uɣeɣ-d ikartuc, uɣeɣ-d kullec, ayen i cfiɣ akkagi, imprimiɣ-t-id. Ruḥeɣ ɣer Fnac, ruḥeɣ, win akk s-qqaren akken tura, Boulanger seg dinna, ruḥeɣ, ɛerqi amek i s-qqaren akken magasin, lɛerḍ iɣerq, amek i s-qqaren, ayen i d-uɣeɣ, leḥwayeǧ, ayen yeɛnan l'informatique, puisque tesɛa les ordinateurs i yerɣan, les valises diagnostic, taneggarut deg-sen txeddem 5000, 6000 euros. Tura keččini, Kamal, keččini, sawleɣ-ak-in parce que teḥwaǧeḍ Leqbayel i uzekka. Gunat, 14 rue, cfiɣ ara l'adresse-nni amek? 14 rue Albert Walter Aubervilliers. 14 rue Albert Walker Aubervilliers. Walter, W. Walker. Walter Aubervilliers. Ah, Walter, Walter. Rue Albert Walter Aubervilliers. Ur ẓriɣ ara f acḥal ssaɛa ad d-asen. L'avocat n Daglaw, akk l'assurance AXA, parce que rebḥeɣ-ten. Ass amezwaru ččan-iyi. Après, meqqar tura deg ussan, ncallah, ad d-neḥku taqsiṭ-nsen. Ihi ki ula d yiwen uqbayli gar-asen. Mais bon, aqbayli ur t-sseḍlameɣ ara, puisque d axeddam daxel l'agence-nni, ur t-sseḍlameɣ ara, d axeddam, ad t-iɛin Rebbi deg ccɣel-is, d ayen i yellan. Mais azekka, ẓriɣ belli tella l'avocat-inu, tellan les assurances, les experts. Nekkini, le moral-inu ur yelli wara bien. Yezmer ad yi-d-inin ḥaǧa ad zeɛfeɣ, yezmer lḥal, ur ẓriɣ ara. Tura keččini, c'est-à-dire le soutien, enfin, le soutien, ad ilin Leqbayel akka yeɣran, ifehmen, irezznen, yeẓran la situation à peu près. Leqbayel i yeɣran, akked le droit-agi-nsen, malgré l'avocat-inu, ad tezɛef, ad teqreḥ lḥal, ur tewqiɛ ara lmeɛna, terbeḥ-it-id ɛla mkulli ḥal, i d-ɛla les assurances, ass amezwaru ččan-iyi, mačči din ad neḥku tura, texleḍ axaṭer yedda même uqbayli-agi yedda daxel-nni, mais rebḥeɣ-ten-id. Rebḥeɣ-ten-id, mačči deg la justice, à l'amiable. I nruḥ à l'amiable, corriger les erreurs-nsen, deg l'hôpital, l'hôpital sɛiɣ lweqt, la tablette-inu, ṭṭebba ad asen-ibarek Rebbi, ǧǧan-iyi la tablette-inu, xeddmeɣ ayennat. Ad asen-ibarek Rebbi. D Leqbayel ɛla mkulli ḥal. Mais azekka, ẓriɣ belli ad ilint des questions ad yi-d-posin, nekkini lmux-iw, C'est-à-dire, tugadeḍ ad k-piéger, neɣ acu? Officiel, officiel, officiel. Ɣas akken. Non, bien sûr, les assurances, c'est comme ça, hein. Zemren ad k-inin maḍi kečč, zemren ad k-inin kečč i t-isserɣen ugaṛaj-agi bac ad tawiḍ iṣurdiyen, hein. Ils sont capables, hein. D acu i d-nnan nekkini, tameddit-agi la police ihi a Dda Ḥmed, nekk ad t-id-iniɣ, ad as-d-ɛawdeɣ. Nniɣ-as, tɛeṭṭlem-d asmi i tawim. Tɛeṭṭlem, tesɛam adresse-inu, ruḥ-d awit-iyi. Nniɣ-as, ini-yi-d anwa i ixellṣen loyer-inu. Nekk aql-i ur xeddmeɣ ara. Anwa i ixellṣen akridi? D acu i mazal-iyi ukridi, ɛla mkulli ḥal, deg uxxam anda i zedɣen warraw-iw. Drus i mazal. Fket-iyi-d aniwa, tenna-k tpulisit-nni meskint, tenna-k fehmeɣ-k-id a monsieur. Tenna-k umeɛna, mačči d ḥaǧa i yellan ifassen-nneɣ. Tuɣal lmajistra. Lmajistra-agi, ɣas akka yesla, yettini-d, ad tt-ɣ-iger lḥebs. La loi, en tous les cas, la loi tedhem-iyi. La loi, a Dda Ḥmed, tedhem-iyi 3 snin lḥebs. Wagi atan nniɣ-ak-id nekkini, ayen i ssneɣ, ayen i d-steqsaɣ, ayen. Xaṭer d afus-iw i s-ifkan tisura i wergaz-agi yekcem ar daxel. Ama ihwa-yak, d nekk i d ssebba n lmut-is. Tura ur qqar ara akka, parce que keččini txedmeḍ un geste, mačči, contraire, nezmer akk ad tt-nexdem, le geste-agi, ad d-tafeḍ yiwen iberra d aqbayli, neɣ yettuceggeɛ-d, ur s-teqqareḍ ara xaṭi, ur tegganeḍ ara da, littseɛ yella, non, xaṭi, Kamal, ça peut arriver, ça peut arriver à n'importe qui. Xaṭi. Aql-aɣ, mi nutni, Voilà, d ayen kan i yettuɣaḍ lḥal, leqwanen. Lukan diɣ yesɛa lekwaɣeḍ, lukan yesɛa lekwaɣeḍ uqcic-agi, c'est une autre paire de manches. Lukan yesɛa lekwaɣeḍ, lḥaǧa nniḍen. Les majeurs, keččini diɣen takit bac ad sen-tiniḍ ur ẓriɣ ara belli yesɛa lekwaɣeḍ. Amek i d-tessegneḍ akk ur ẓriɣ ara yesɛa lekwaɣeḍ? Tu vois. Ur sɛiɣ ara. Nekkini ad ṭṭfeɣ deg wawal. Nekkini ayen i d-nniɣ lehdur imezwura, ɣef 5 n ṣṣbeḥ, Ad t-id-iniɣ tura. Nekkini nniɣ-d belli argaz-agi ur yesɛi wara. Et j'assume daɣen-nni. Ouais. J'assume lḥebs, tura ma kecmeɣ lḥebs. Ttekleɣ ɣef Leqbayel, ǧǧiɣ-d, Allah ibarek, trois wilaya neɣ quatre wilaya deffir-i. Iḥsab ya Rebbi ttaken ara afus deg warraw-iw. Mmuteɣ, ini-as win lfilm-nni, mut ɛli waqef. Ouais. Voilà. Ma Leqbayel ufiɣ-ten-id, ahat, akken tura, nutni ass-agi, quand même, atan l'adresse tenniḍ-t-id, azekka ahat, llan wid ara, tura daɣen tikit, ma win ay yebɣan ad k-in-yessiwel, donc, numéro-inek atan yettwassen, numéro-inek, c'est 06 34 43 00 24. 24, azekka ad ruḥen, ur ẓriɣ ara ɣef acḥal ssaɛa. Et voilà, donc uqbel ad d-iruḥ wabɛaḍ, ad k-d-issiwel qbel, i kina Kamal. Ur ẓriɣ ara, nekk ur ɛlimeɣ ara Dda Ḥmed. Ḥeqq Rebbi ma ɛelmeɣ. D acu i d l'avocat, nekk awi-yi-d les bilans. Trois bilans ineggura. Awi-yi-d akk ayen i d-uɣeḍ. Nekkini llant leḥwayeǧ, mais oui, aṭas i yemger ugaṛaj, llant leḥwayeǧ i d-uɣeḍ les enchères, llant leḥwayeǧ, Ewa, kan lxedm-itt akk. Ur ẓriɣ ara, llant leḥwayeǧ i d-uɣeḍ les enchères, llant leḥwayeǧ i d-uɣeḍ deg l'internet, llant, enfin, leḥwayeǧ i d-imprimiɣ. Leḥwayeǧ ulac. Mais le problème qui se pose, on peut pas rentrer à l'intérieur. Impossible. Le garage est toujours scellé. Ouais. Toujours. Yerna il paraît que Kamal, akka tura, llan wid yettakren le matériel i d-yeggran, ttilin lɣaci ikeččmen ar daxel, ttakren dinna. Ukren avec les preuves, ṣewreɣ-ten, j'ai déclaré à la police nationale, à la police judiciaire. Ukren-iyi. Surtout am tsura, Facom-nni ɣlayit, am Rebbi, a Dda Ḥmed, ar ukren-iyi yergazen, ar ttfextem à la grande télé, ad sɛuɣ la police, imi ruḥ qerben ma ruḥent. Voilà. Ɛuhdeɣ s Rebbi. Ma ruḥen-d, ar ɛyuɣ gganeɣ, aḥeqq Rebbi a Dda Ḥmed. S warraw-iw. Ar waḥed, d wid ffɣeɣ deg sbiṭar, ṭṭseɣ dinna, armi yuli wass. Daxel uberlingu, ṭṭseɣ daxel n ṭumubil-iw, armi yuli wass, ɛusseɣ. Acimi? Llant leḥwayeǧ ilaq ara ad takren, ilaq ara ad ttwakrent, acimi? Lukan ad sxerben cwiṭ, ḥkan-ak agi. Les empreintes-nni akkit, ad k-inin d kečč i t-yenɣan. La, voilà. Xaṭer tura, agaṛaj-nni-inu, bnan-t-id. Tebna-t-id la propriétaire. Texdem-as-d yiwen ṣṣura akkagi, wuzzal kan. Wuzzal kan, texdem-as tagurt, leḥliwen wuzzal kan i s-texdem, ad tprotiji bac akken lḥiḍ-nni ma yeɣli-d, ur ineqq ara lebɛaḍ. Hata. Donc, a Kamal, keččini, bac ur nettɛeṭṭil ara kan fell-ak, ur nettɛeṭṭil ara diɣ aṭas ɣef lɣaci, ur nettaẓay ara fell-asen. Donc, Kamal, ẓram akk Kamal, amikanisyen, yerɣa-yas ugaṛaj di Paris. Yemmut même yiwen uqcic mebla lekwaɣeḍ, d aqbayli, yessegn-it Kamal, yefka-yas tisura bac ad yeggan dinna deg leɛḍil ar ad yaf iman-is. Uqcic-agi yettwaceggeɛ-d deg yiwen nniḍen d ameddakel n Kamal, yenna-yas: "A weddi, ma yella amek ad tɛawneḍ aqcic-agi, ulac anda ara yili." Umbeɛd yeḍra-d d acu i d-yeḍran, yerɣa ugaṛaj, yemmut uqcic. Kamal tura atan dans une situation, teẓram yesɛa arraw-is, yesɛa axxam, ilaq ad ixelleṣ lwayi, ilaq ad ixelleṣ, k-iqqar briɣ, safi la pension alimentaire, d aytmaten dagi ur ttqilin ara, ilaq ad txelleṣ la pension alimentaire, ilaq ad ixelleṣ axxam-agi n warraw-is, ilaq ad ixelleṣ lekra n uxxam-agi i yettili kan netta. Ilaq ad yečč, rnu-yas sbiṭar, sûr Kamal ur yesɛi ara ahat, ẓriɣ ma tesɛiḍ l'assurance, tesɛiḍ la CMU, kečč ay ixellṣen. Sɛiɣ la mutuelle, sɛiɣ, ṭṭfeɣ snat les mutuelles a Dda Ḥmed. Ça va. La mutuelle tamezwarut, tugi ad teṭṭef la chambre iman-iw, tenna-k ad k-nxelleṣ 40 euros, ad tkemmleḍ 60 euros deg lǧib-ik. Lḥemdullah, ṭṭbib-nni d aqbayli, yeqqes-it-id nnif. Yebɣi wara ad ṭṭseɣ di imuḍan nnaḍnin i ihelken. Yenna-k ṭṭef la mutuelle nnaḍnin, ad ṭṭfeɣ-tt. Ad ṭṭfeɣ-tt, ttxelliṣeɣ-tt, safi ttxelliṣeɣ 200 euros par mois la mutuelle, ad xedmeɣ annect. Voilà, donc win yebɣan ad s-yessiwel i Kamal ay atmaten, c'est 06 34, aǧa Kamal, 06 34, yettruḥu numéro-agi-inek. 43. 00 24. Voilà, 06 34 43 00 24. Voilà, ad rǧuɣ mliḥ i Leqbayel yellan dagi di Fransa, ssiwlen i wergaz-agi, ma ulac uɣilif. Ad k-d-iniɣ a Kamal a gma, tanemmirt-ik. Azekka, je te souhaite un bon courage i uzekka, afud igerrzen. Ahat ad ilin ugad ak-id-yessiwlen a gma Kamal. Ncallah, ma tura ad d-aḥmed ad geɣ tiɣri i wigad yessnen ḍerwa-agi. Wigad yekksen, nekk ur ssineɣ ara. Ur ɣriɣ ara mliḥ. Aha kan Leqbayel, aṭas i yellan Leqbayel dagi ɣran, la plupart n Leqbayel akk c'est des universitaires, ɣran akk. Ad ruḥen azekka ad ẓren, xaṭer nekkini aqerruy-iw ma yehwa-yak yeɛya ciṭuḥ. I d ṣṣeḥ, ilaq-ak un soutien, ilaq-ak des gens à tes côtés. Keččini diɣen ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi tefkiḍ laman i Iqbayliyen. Xaṭer c'est rare de trouver quand même yiwen yellan dans une situation am tagi, yerna ad iṭalab lemɛawna i Iqbayliyen. Llan wiyaḍ, wellah ma ṭalaben-tt. Voilà. Fkiɣ laman i yidammen-iw d aqbayli, ula ad ten-fkeɣ i Wudayen, neɣ i Waɛraben, neɣ i Wudayen, d'ailleurs, Uday yečča-yi iruḥ. Voilà. Voilà, nekkini, ma ruḥen-d Leqbayel azekka, rebɛa Leqbayel, xemsa Leqbayel lɛali, neɣ 20, neɣ ayen yellan, ad ten-sfehmeɣ lekka. L'avocat-inu d tamerrukit, ur tt-ssineɣ ara, i tt-id-iprezenti d imulan deg uqcic-nni yemmuten akkenni, amezwaru-nni ak-d-sɛin juif, yečča-yi iruḥ. Tis snat-agi, ad s-ibarek Rebbi, teḥrec, mais bon, baqi ur ttamneɣ ara deg ddunit. Sɛiɣ laman d watmaten-iw Leqbayel. Tura ma fkan afus deg-i, ad nɣel akkit. D ayen i yellan. Ha tɛedda Ḥmed. Ok, tanemmirt a Kamal. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, keččini iqeblen akka, theddreḍ-d akka, tu es sincère, c'est une franchise aussi, c'est très bien. Ad ɛawdeɣ l'adresse. 14 rue Albert Walter, Aubervilliers. Yebɛed ara ɣef Stade de France, c'est une petite rue, ay d-afen dinna azekka, s libiki, la ɣer bu teddu ara. Ahat i d-questionnin, xaṭer sɛan un principe, ur sɛin ara le droit i d-convoquin, tant que le garage est fermé s la police, il est toujours scellé par la police. Mais ur ẓriɣ ara d acu i bɣan ar ɣur-i, à l'extérieur du garage, à l'extérieur du garage, au principe, c'est la propriétaire du mur. Nekkini, uɣeɣ tasarut, yuɣ ara les murs. Mais azekka i d-poser des questions, d'ailleurs, nnan-iyi-d acu i d-yewwin aqcic-agi ar daxel-agi. Tura ma Leqbayel yeɣran annect-a, ma hada-ken Rebbi a Leqbayel, ma hada-ken Rebbi, ma hada-ken Rebbi, ad ken-id-afeɣ ar yid-sen. Tanemmirt a Kamal, tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ruḥ ad testeɛfuḍ a gma, tanemmirt-ik, ruḥ ad testeɛfuḍ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt-ik. Voilà, donc, aytmaten iqbayliyen, ugad izemren, yeɛni, ad ruḥen ad ɛawnen. Voilà, wagi d Kamal, amikanisyen, ṛṛayes ugaṛaj, nɛawen-it déjà, dagi di Paris, mois de novembre i iɛeddan, aql-aɣ-id ifuk décembre, qrib ad yekcem janvier, l'enquête ur telḥa ara, l'affaire ur telḥa ara, ẓriḍ amek lɣaci, ẓriḍ la situation di Fransa, atan ccetwa i d-iteddun, argaz-agi ma ixelleṣ ara lwayi, ilaq ad t-ssufɣen ar berra, argaz-agi ur ilaq ara ad t-neǧǧ meḥsub ad yeɣli kan akka, puisque d axeddam i yella, d lɛebd, asmi ara yeḥlu, ma yella wi izemren ad t-yawi ad ixdem ɣur-s la mécanique, diɣen ta avec plaisir, ad iɛawen iman-is, d ayen yelhan, neɣ ma yella wi yebɣan ad yassosyi yid-s, puisque ahan yesɛa l'expérience deg winat, la gestion d'un garage mécanique, d ayen yelhan. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Kamal, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tura nɛeddi ɣer yiwet n temsalt nniḍen, ma yella nezmer ad t-id-neṭṭef uqcic-agi. Ad s-ɛawdeɣ yiwen uqcic ma zemreɣ. Ad s-ssiɣ, ad s-ssiwleɣ. Est-ce que je peux? Ma yella wamek yeɛni ad t-id-neṭṭef. Avec plaisir. Ar tmurt, axaṭer i tmurt waqila ixuṣ mliḥ, mliḥ, ixuṣ mliḥ, surtout anda akka ara ssiwleɣ, ar taddart n Dda Sliman, puisque d Ḥamas i tt-yeṭṭfen, tura yettuɣal akk ad yili le champ ar dinna, ad ilin kan les haut-parleurs n Ccix Lǧameɛ. D ayagi ara yettilin, puisque d Ḥamas i irebḥen dinna. Ulac a gma, wagi ddunit. Voilà, atan sya ɛawdeɣ akin, c'est pas possible. Ur ẓriɣ ara, ɛawed siwel-iyi-d keččini ma tzemreḍ, neɣ beddel amkan, neɣ, parce que apparemment, y a pas de champ. Apparemment, ur tesɛiḍ ara le champ dinna. Neɣ ma ulac, ur ẓriɣ ara acu ay d-iniɣ, ceggeɛ-iyi-d numéro de téléphone-inek, ad k-in-ssiwleɣ ar téléphone, xas ad xeṣreɣ ciṭuḥ usurdi, maɛlic. Ma yella wamek ad d-tceggɛeḍ numéro de téléphone-inek, ceggeɛ-d numéro de téléphone-inek ar Messenger-agi, ad k-in-ssiwleɣ. 00213, amek akken i tura. Ceggeɛ-d numéro-inek, ad k-in-ssiwleɣ direct. Ad d-tiniḍ acu k-iqerḥen ɣef taddart-ik. Anda tt-yewwi lḥamas. Donc, voilà, j'arrive pas aqcic-agi. Maɛlic a gma, ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen. Ad nseyyi amek akk ad nqeɛɛed akk lexyuḍ yid-s uqcic-agi ar taddart, umbeɛd ad nwali. Tanemmirt, ad ken-iɛuzz Rebbi akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.